17 września. Moja bezbronna ojczyzna, przyjdzie cię na jeźdźcowe, a droga, którą Jaś, Małgosia dreptali do szkoły, nie rozstąpi się w przepaści. Rzeki nazbyt leniwe, nieskore do potoków. Rycerze śpiący w górach będą spali dalej, więc łatwo wejdziesz, nieproszony gość. Ale synowie ziemi nocą się zgromadzą. Śmieszni karbonariusze, spiskowcy wolności, będą czyścili swoje muzealne bronie, przysięgali na ptaka i na dwa kolory. A potem, tak jak zawsze, bunty i wybuchy, malowani chłopcy, bezsenni dowódcy, plecaki pełne klęski, rude pola chwały, krzepiąca wiedza, że jesteśmy sami. Moja bezbronna ojczyzna przyjmie cię na jeźdźce i da ci sążeń ziemi pod wierzbą i spokój, by ci, co po nas przyjdą, uczyli się znowu najtrudniejszego kunsztu odpuszczania win. Pozostajemy w pozycji stojącej. Apel poległych.